Kepriben sih Bu Guru? Ditanyain, jawabannya besok. Lamaan, Bok. Kenapa, Ham? Mintanya Bu Guru, jawabannya besok. Emang tanya apa, Ham? Artinya tomorrow. Kau yang ngerti, As? Ngerti lah, Askal. Emang apa? Besok. Lah, pada baik. Nyampein Siki. Buat, ngerti artinya tomorrow. Besok, Ham. Kepriben sih? Ditanyain, jawabannya besok. Orang bisa Siki apa? Yora, besok. Sekarang lah, As, Buat. Priben sih? Siki baik. Kamu buka kamus baik. Erosi nyong. Nyeh, ini kamus. Baca. Wis, canggih. Dari kamus. Kepriben, Ham? Ketemu orang artinya tomorrow. Wis. Terus apa jawabannya? Pada baik, jawabannya besok. Mungkin harus bersabar. Tunggu besok.